Nan khua humhimnak ding hrangah nan thaneih tawk suah in hriamnam hman zir sawn uh. Kei lu in lak ih ruangah hin milu nan eih thla a si men thei, nan milu lak a tam phah thla a si men thei. Asinain milai nunnak hi a sunglawi zetmi a si. Cuih ruangah zangfah tein lam in kian hram uh, tiah anmah ṭihnak a nei lo ti theih theih fahran mitmeng cun Ralhup le a rualpi pahnih cu fiang zetin a zoh kelki ih cutiin thu a sim. Phusamnak rura ṭhen 11nak. Zahulian cun, "Mipa fa ka si e," vun ti lawk mei loin thinsau zette cun Ralhup le a rualpi pahnih cu upat ṭihzahnak te thaw cun cuticun a biakerh ko. Awka nem tein a sawn. Asinain Mualzuan khua ih an micak le miralṭha Ralhup le a rualpi pahnih hin cuti men ih dungsup hi an rak tum hrimhrim lo. Zahulian khal cu a ralrin awk lo laifang te ahcun anmah lak ih anmah hruaitu a simi Ralhup cun a namsau cu a vun zuk zukzi ih cuticun a thaneih tawk suah cun Zahulian ih lu le a taksa cu ṭhen aw vurvi seh ti si awm tak cun a nam cu a ra vei vukvi. Asinain an hmai ding pa hi zo vek milai ha a si ti hi an rak thei fiang hrimhrim lo. Mi menmen cu sisehla cu hmakhat te ah Zahulian hi himi caan ah hin a nunnak a cem vuarvi ding. Asinain Zalian ih fapa Zahulian a sentet lai ihsin pawpi sadeh dan le pawpi kiang ih rak tlangleng dah ṭheumi milai a sinak hi a milaipi pawl zohman in an thei hrih lo tho. Cuti ih Ralhup ih namsau a lam ih vuk ti ih a run vei zawng ahcun dung a rak sip ih Ralhup in a ban a lak kir hlan ahcun Ralhup ih hngawng ahcun a namtong a pa Zalian ih nam rori a ken suahmi, a hum suahmi, nidang ka vah suah caan ah ka hmang dah lo ih ka pa ih nam hin ai khal a nei ding, huham khal a nei ce tengteng ding timi zumnak rak nei dahtu Zahulian ih namsau le Ralhup ih hngawng cu a dai aw cutci. Ih cutikah Ralhup ih rualpi pahnih cun an mitmu pawt zik ko cun ti keukeu cun Zahulian cu an rak zoh, an rak cuan. Asinain hi lai caan ah hin Zahulian hi kamkhat te hman a ṭong hrih lo. Tawkfang hnu ah Ralhup khal cun micak le miralṭha pawl ih sual awk dan ih thil umtu dan vekin a namsau cu a thlak ih cule vete cun Zahulian cun, "Ṭha tein kan ṭhen aw ding. Nannih le kei ah ral awknak phusam ding thil khal zianghman kan nei lo. Milu ka la duh e ti men in mi fa duat lai parah nan hriamnam va lek nawn hrimhrim hlah uh. Cu lawng va si loin nanmai co ding dinhmun ah von ruat aw ve hnik uh," tiah fiang zetin pakhat hnu pakhat an pathum a zoh hnu ahcun an thinlung ka hmin ngah thlang maw ti si awm tak cun Zahulian khal cun a namtong cu a la kir sal ih cuticun a tawngphu cu ṭha tein a dunglam ah a hei sep hnu ahcun hmailam pan cun a feh kir sal. Tawkfang kar 50 hrawng a kar maw ti cun Ralhup cun a rualpi pahnih cu a mitmei lo li ih ti thekthau te cun a von bia. Thuhla dang zianghman rel khal an nei lo. Ralhup cun, "Hi pa hi kan kut sung ihsin nungdam in a suak ding a si hrimhrim lo. Ziangmaw ti ih nungdam ih a suak pang a si ahcun Mualzuan khua hi kan hmin a si ding. Cu lawng va si loin kan khualal Thangce hrimhrim a mithmai kan zoh ngam ding maw? Ziang ruangah saw Mualzuan khua ih micak miralṭha ti ih an rel ṭheumi le an ṭhum awknak Ralhup le a rualpi pahnih hitivek men ah dung kan sip ding maw si?" ti ih a von ti hnu ahcun nidang khal ih milu an rak lak dan le mi dung ih a thupte ih an rak dawi thlun dan vek cun Ralhup cun a rualpi pahnih cu a mitmei lohli ih pakhat cun feipi a keng, pakhat in namsau a keng ih cuvekin Ralhup khal cun namsau hriam ngaingai a keng ve. Ih cuticun Zahulian cu khui khualam ah ha ka pan tumnak khualam zin te hi ka pawh thei ding ti vek ruat phah tete cun thinnuam le hnangam te cun a caan caan le khawn a hurhuk dut do ih cuticun a feh kerh ko rero. A dunglam ihsi in Ralhup le a rualpi pahnih khan an dawi ding ti hrimhrim hi anih lungput tlaitluang zet le mai diknak vek, mai covo vek ih thil tuah duh ṭheutu Zahulian cun a parah a lungput ṭha lo hrimhrim an neih, a zumban nawn hrimhrim lo. Tawkfang a feh vivo, a feh vivo. Cuvek thotho in Ralhup le a rualpi pahnih cun Ralhup cun a dung ihsi in nuamnai tein thawm dim zet in a thlun. Cuvek thotho in a keh le vorh, a kut le ke bik a simi a rualpi pahnih khal cu pakhat vorh lamah, pakhat keh lamah a pial. Cuticun an mit ih an hmuhmi sa duhum zet a simi Zahulian cu an kut sung ihsin nungdam ih suahter hrimhrim an tum lo. Ih cuticun tawkfang an thlun, an thlun vivo ih ngawpi hnuai an thleng. Hi lai caan ah hin an thawm an dim zet a si ding. A caan caan ah thingpar ihsi ih biakbai rak ai kerh ko phah le a caan caan ih sunlam ih a tlangleng ṭheumi awn ai ṭilva tete pawl ih ai thawm ti lo cu theih ding zianghman an nei lo. Cuvekin Zahulian ih dung ih dawi thluntu pawl khal hin an thawm an dim thiam nasa. An hriamnam cu ziangtik lai caan khal ih vikvek phorhsuah theih ding rori cun an ralring ṭhepṭhep. A hleice in anmah hruaitu Ralhup khal cun a ṭum khatnak cu ka cang fuh lo. Asinain tu a ṭum hnihnak ah hi cun ka namsau hi a lakin ka hawisuak ding a si hrimhrim lo. Hi ka hmai ih tlangval suak pekte ti ih theih theih pahran a hmel zoh men khal ih kum nauhakte a simi hi pa ih hmai ah hin kei Ralhup Mualzuan khua ih mi cak mi ralṭha an ti ṭheumi hi a lak men in tuisun ih ni hi a thla ding a si hrimhrim lo, tiah a thinlung cu amah le mah cu thazaang pe aw aw cun a thawm dim thei patawp cun thawm a dim ih cuticun Zahulian dung cu a thlun. Zahulian khal cu tawkfang a feh hnu cun a thlanglam ih thingṭang kiak awn rep ri cu a thei. Ih cutikah Zahulian khal cun a hna cu tuihlan hnak cun ṭha tein a vun thong. Sa thawm sisehla a thawm a peh lohli ding. Ziang ruangah ti len Zahulian hi cuih thawm a theih le ve tein a ding dut dih. Asinain cuih thawm cu a peh awk lohli lo ih ruangah Zahulian cun ruah lo a vun ruat ve kir sal. Ziang maw titi in khatei pathum khan ka lu lak duh ah a thupthiar tein in thlun sehla ziang ka cang thei. Ka nu in ih ka hnen ih thu in kamtami, ka thih hnu ah ka luruh rote tal hi na pa Zalian ih thlan ah in rak phum tengteng ding, ti ih a nu ih thucahmi pawl tla cu a tuah suak lo thei ti dinhmun ah a vun ruat aw. A ningṭih zawng le thil a ṭha lo lam zawng ih a vun ruat tikah cuvek ruahnak tla cun Zahulian ih thinlung cu a run luah khat lohli. Ih cutikah Zahulian khal cun a tawngpu sung ih a namsau cu a vun phorh ve. Ziang ka thei lo vekte cun a feh kerh ko vivo. Tlangpar mualrawn hmunrem zet feh lai a si vekin a feh cak zet. A caan caan ah tla cun lungpar ah tla cun a hei kher so ih cuticun a feh vivo, a feh vivo. A caan caan ah tla cun milai thawm vek, hnah ropal awn rupro thawm vek tla cu duk tiin a vun thei thul. Cuih thawmvang a theihmi cu a reh le duk dih thul. Cuih ruangah Zahulian cun milai in an dawi thlun, a kiangkap ah hin milai an um ti cu fiang felfai tein a thei fiang cih mai. Ih cutikah tawkfang hnu cun cuih a thawm cun hlan ih thawmvang hnakin a neih vivo ih ruangah Zahulian khal cun a vorhlam cu a hei duk dih ih cuticun a ngeltia hrawng thingpum thingcang ṭha zet cu a vun sat. A namtong hi zum hnakin a rak hriam a si ding. Voihnih voithum a vun sah cun cuih thing khal cu a zim lam ih a hnah le a ṭang tete pawl tla cu a von hleuh thluh hnu ahcun cuih thingṭang cu a tawlam cu zum hiar hi tein a von zum. Cuih hnuah a tawngpu sungah cun a pa Za Lian ih namtong cu a von san ih cuticun ziang kha thei lo vek te cun a feh leh theuhtho vivo. Tawkfang a va feh ih tlangmual mualpi pakhat a liam zik zawng ahcun thingrul lakah cun hmakhat te ah a lut theuh thi. Ih cutikah a thlanglam cu, a kehlam cu ṭha te ih a von zoh tikah cun mi pakhat thingphen ih a relh zukzi zawng cu a von hmu ngah ngelkher. Za Hu Lian hi himi ni hi a van sia ding maw, a van ṭha ding maw ti hi amah khal hin a ruat thiam hrimhrim lo. Ziang ruangah ti len khuakhat mi cak mi ralṭha minung pathum hin a dung ihsin dawi thlun teh sehla hi hramlak hmun le ram a theih lonak hmun le ram ah hin nungdam in a khuasuak thei ngaingai kem? Mualzuan khua ih mi cak mi ralṭha Ralhup le a rualpi pahnih hi cun an mai khuaram hi an cingcit lai thei nasa. Cuvekin sa an rak kap thei fawn. Ziangtivek hmunah khaan ṭha a um ding ih ziangtivek ah lunghmun horkuam a um ding ti felfai tein an thei ding si khawh ti tla cu Za Hu Lian tla cun felfai tein a ruat thiam cih. Tawkfang a hngah hnu ahcun cuih thingkung phen ih a relh lohlitu milai cu a run dak dek do. A pawn thingkung a relhnak ding lam va pan ding cun pacang hlam nga hrawng a si ih ruangah himi karlak ih a cang lai caan ah hin Za Hu Lian hin a kut vorhlam ihsi hnget zet ih a kaihmi thingzum a zummi hin a lak men in tlo lak kaupi ah hin a zam men ding a si lo ti hi Za Hu Lian ih ṭhumawknak khal a si ve. Tawkfang hnu cun cuih milai cu a dak thul, a relh sal thul, thawmvang zianghman len a theih nawn lo tikah cun culai caan ṭha fangte cu Za Hu Lian cun a von bawh ih Za Hu Lian cun a kehlam kut, a kutzungpi le a zungpi sangtu a mehtawk tla cu a lei hnuai ih a von hrolh hnuah a von kuai ziauzi. Ih cule vete cun thingphen ih relhpa cu amah lam ih a ṭangtu Ralhup le a rualpa a ruat in a run dak dek do ih cuticun hmanhmawh lem si lo cun a pawn ih thingtum phen ih va relh tum phah cun nuamnai thawmdim zet cun a feh. Ih cuti a feh laifang cu Za Hu Lian khal cun a vei hnihnak hrangah a von kuai leh kiauki ih cu zawngah cun a vorhlam kut sung ihsi thingzum huar hi hnget zet ih a hum tami cu anih feizum hman thiam zet Za Hu Lian cun a vorhlam kut ihsi cun a kehlam ke khai rori ih a nawp awkmi thingzum cu a zam phei furfo. Mualzuan khua ih Ralhup ih rualpa cu Za Hu Lian ih lam a ra hoi zawngah a thinhnaka ih thingzum ra lut a zaanglam ih tongkhat hrawng tlang hrut hri cun ringpi ih aw kha suah thei lo cun cuticun a tlu. Hmakhatte ahcun a theitawk suah cun a von au ve ruairo nain thawmvang ringpi in a suah thei nawn lo. Cuticun a tisen suak le a lungtur cawl dukdi cun cupa ih nunnak cu a cemter ta riai. Za Hu Lian ih vorhlam ihsi ih a zam suakmi thingzum cun Mualzuan khua ih mi cak mi ralṭha Ralhup ih rualpa pakhat cu a nunnak a lonsak ta riai. Cuti ih a ningṭi a rak thawm dim riairo te ih rak theitu Ralhup khal cun a rualpa cu pakhatkhat a cang ti a theih leh vete in a rualpa cu an kawh awk ṭheu dan vekte cun hurhuk dut do cun a hei ko cih. Cuticun a vorhlam tlaklam ih a fehtu pa a rualpa khal cun Ralhup khal cu hmakhatte ahcun a ra fin ve cih. Cuticun an pahnihte an ton awk hnu ahcun mi ralṭha sawn, mi lukhai tam sawn ti theih theih fahran Ralhup cun hma a hruai ih a dung ih fehtu pa feizum keng khal cun ti ṭhiapṭho te cun an thlun. Hi lai caan ah hin Za Hu Lian khal hi hmailam pan duh nawn lo cun a umnak nai ih bik lamzin fehnak rem khaan rem bik ih thingkung par ahcun a lawn lohli. Tawkfang hnu ahcun a dung ihsi ih ra dawi thluntu minung pahnih cu an thawm an dim thiam zet ti theih theih fahran cun thinghnah awn tisiapso te ih hnah ro awn thawm khal cu a caan len a awn riap ro ih a caan len tawkfang a von reh hnuah tawkfang Kar li kar nga hrawng an kar hnuah cuticun ralring zet ih amah dawi thluntu tla cu an thawmvang hman in Zahu Lian hin a theithiam cih. Asinain Zahu Lian hin a nu in ih thu a cahmi a tuah hlanah le a pa Za Lian ih phu a sam hlanah hi cun a nunnak hi a zawi namsau parah si maw, a zawi thangkammi parah si maw, a lak men ih cemter a tum hrimhrim lo. Tawkfang hnu ahcun thingpar kai a si vekin a hnuai zawn ahcun Ralhup le a rualpa pahnih cu an ra suak duk dih ngaingai. A par lam ihsi cun ralring zet cun Zahu Lian cun a zoh kiau khi. Amah ih umnak thingkung an lan hnu kar 10 hrawng an kar zawng leh vete cun a dungta sawn ih fehtu pa, feizum kengtu pa cun a dunglam par ih thawm hreṭhi a theih tikah a dunglam cu a hoi vukvi. Cutikah a par lam a mit mu a von her ṭhawn maw ti zawng ahcun Zahu Lian cun hmakhat te ah thingpar ihsi cun a pa Za Lian ih milulak nam cu vanlam hoi ih celek phah cun feizum kengpa cu a rak zon lo li ih cuticun a namsau vanlam ihsi a vei ciami leilam ih a vei fukfimi cun Ralhup ih rualpa cu a lu hek huam hi ko phel huk hi in a von vei ngah. Ih cutikah a rualpa ih lu ihsi ih thisen a ṭehmi cun Ralhup ih hmai tla cu a ṭeh. Cuticun thisen thawn, thi thawn a khat hnuang hni. Ih cutikah Ralhup khal cu mi ralṭha tifam cu nuam nai tein kar hnih kar thum hrawng dung a sip hnuah a namsau cu a vilik vutvo. A kehlam kut cun a hmai ih thisen ṭehmi pawl tla cu a von hui hluk li ih cuih hnu ahcun a zawipa ih fa ha maw na si, a kei Mualzuan khua ih mi cak mi ralṭha Ralhup hi i tei hrimhrim lo ding a ti hnu ahcun Zahu Lian ih lam cu kar khat hnu kar khat a pan vivo. Hi lai caan ah hin Zahu Lian khal hin a tawngphu, a nu ih luruhro le a ruhro dang a painak tla cu nuam nai te cun a ṭhum ih a namsau cu a vilik ve. Ralhup in mi cak mi ralṭha dang a rak hmaiton vek si loin Zahu Lian hi cun nuam nai tein a dunglam ah a vorhlam ke cu kar khat a kar hnuah a lulam a taksa ruang pumpi cu hmailam ah a kur diai dih. A thinheng zet ti theih theih fahran cun a hacang tla cu a ṭam ruapro ih sapi in sa a deh zik caan ih a hngirhngir vek cun awn ai suak si lo cun Zahu Lian cu hngirhngir vek cun tu le tu a hna ther detdo cun Ralhup ih lam cu a hoi. Cuvek milai hrimhrim Ralhup hin a tong dah lo. Tuihsun ih ni ih a tonmi milai hi milai maw a si, khuasia khuavang maw a si ding ti khal cu Ralhup hin tampi a ruat ve. Ih cutikah cun an pahnih te cun kehlam vorhlam ihsin an hel a dutdo thul. Hmaisa ih Ralhup in hriamnam a rak vilik hmaisat ih ruangah a rak cang fuh lo. Neh lo tu sinak, neh lo tu sinak rak co zotu a si ih ruangah Ralhup khal hin a namsau von vilik vutvo hmaisatu ding si hi a ṭih hrut ngaingai thlang. Ih cuvek thotho in Zahu Lian khal hin a hmai ih dingpa hi mi cak mi ralṭha mi lu tampi khai dah zo a si ih ruangah ralring te ih a hriamnam a vilik ding hi thil ṭul bik a si ti khal cu fiang tein a thei ve. A net a net ahcun Zahu Lian cun a namsau cu hei vei phei vukvi ding vek tla cun a vun nawp aw ih cuzawngah a vorhlam ke cu kar khat a kehlam ke zawn ahcun a vun ret. Ih cutikah cun Ralhup khal cun amah namsau thawn run vei vukvi ding ih a ruat ih ruangah cun cang a rak thawh ve. Asinain Zahu Lian cun a bum ngah ta riai. Cuti ih a vorhlam ke le a hmailam ke rual ṭhepṭhi te a din zawng le ve te ahcun a kehlam zawng ahcun a vorhlam ke cu sangah khai in cuticun dung a sip lala. Ih hi lai caan ah hin Ralhup khal in a hriamnam hi a lak in a run vei ngah ve ta riai. Ih cutikah cun Zahu Lian khal cun hmakhatte ahcun a von vei ih a namsau tla cu leihrul zuak zo ahcun Ralhup ih Kaizatha sahcah fukfi a tum zawng ahcun Ralhup khal hi milu tampi rak khai ve zo tifam cu a rak khir man ih a khir zawng ih a namsau vei fukfi cun Zahulian ih samphang hrekkhat tla cu a rak vei ngah tho. Cuticun tawkfang an pahnih ih an von hel kual awk fekfo hnu ahcun Zahulian khal cun a bum ih bum ṭul ti a theih ih ruangah cun hlan ih cang a rak lak thawk dan vek si loin hlan ih a din lai caan ih a tai can hrawng te ahcun kun khiauh khi te cun cuticun a pel khiauh kho. Hiti vek ih peltu rak tong dah lo Ralhup ih hrangah cun ziangti vekin ha hi ral hi ka rak hmaiton ding ti khal cu theih theih harsa zet a si. Cuticun tawkfang hnu ahcun Ralhup khal cun a ti ngainak thei nawn lo cun hmakhatte ah Zahulian cu a vun zon fukfi ih a zon zawng le a namsau cu a vun vei. Asinain a keh lamah her vukvi ih a her zawng ih a vorhlam ih namsau rak vei vukvitu Zahulian cun Ralhup ih hngawng cu a dunglam ahcun a rak sat ngah cutci. Hi lai caan ah hin Ralhup hi ziang ka cangkhai thei nawn lo cun a khuk a bil tuk di ih cuticun a hngawng ihsi thisen hong suak le hong ṭehmi pawl tla cun Zahulian tla cu tampi a run peh, a run ṭer ve. Ih cutikah cun Zahulian cun thinsau cu kiau kho tein, "Ṭha tein kan ṭhen aw ding ka lo ti lai ah nan duh lo ih ziang a va si khallen milu ka lak hmaisa bik si ko seh," a ti zawngah cuti ih Ralhup ih hngawng lam ih a namtong bet feufi lai cu a thaneih tawk cun a von phawi sal ih cuticun sir her zawng cun a namsau cu a von vei vukvi ih a hrok lam ihsi cun hmaisa ih a rak sah ngan ah a hngawng lam ih a rak sahnak le a hrok lam ihsi a von vei vukvinak a ton awk zawn ahcun Mualzuan khua mi cak Ralhup ih lu le taksa cu a ṭhen aw vurvi. Zahulian cun, "Ziang awk ti ṭha maw?" tiin Ralhup ih puan fenah tla cun a namtong tla cu a von tat luam lo ih cuticun a namtong cu a tawngphuh ih a san hnu ahcun a tumram lam pan ding cun pheilai a khaikir sal ta. Tawkfang a feh, cuticun riahnak hmun remcang le ziangmaw tete ahcun riahhmun a kuar vivo. A netnet lamah tla cun sarep le ei ding ziangmaw tete a paimi sunte pawl tla cu an cem vivo thlang. Zan a ihnak ah tla cun a caan caan ah tla cun, "Himi keipa hi milu la thei sisehla, milu pakhat ka la ve zo a si si," a von ti ve. Ziangahtile hlan ih a thahmi Ralhup ti lo a rualpa pahnih dang kha cu an lu a tansak hrimhrim lo. Ziangahtile khon mi tampi in a neh an run zawt ding ti khal fiangte in a theih ih ruangah a fehnak lamzin khalah a neh hi cang thei tawkin a thup. Lunghmun a pan tlangpi ih lunghmun ah hin neh zawt awk a har ih ruangah hin a ralring zet in Zahulian hin a neh thup thei bik dingin a nu inn ih thu a cah tami vekin a ruhro hi phumsak tengteng a tum. Cutiin ni riat a feh hnu ahcun a tumram Lamzawl khua cu a thleng ve ta. Lamzawl khua hi innza kiangkap a si kan ti zo vek khan, himi caan ah hin lo mi feh an tlung phahphah. Zahulian hin tlaklam a pan lohli. Ziangahtile khan tuih hlan ih an umnak hmun le ram tla kha a mitthla te tla cun a von ruat ih a von mang riai ro. Tawkfang a va feh hnu ahcun inn pakhat sakap thei zet an si ti theih theih fahran le sungkua rual nawn an si ding ti theih theih fahran tlak veng ih inn pakhat cu a va pan cih. Hi lai caan ah hin a inn panmi hi Pa Sui Hnok te inn a si. Pa Sui Hnok hi fanu pahnih fapa pahnih neitu a si ih, cu lawng va si loin amah hi mi law zet a si vekin mi in an kum khat ei buhcang an thar thei lo caan khalah mai kum khat ei buhcang thar thei an rak ti ṭheumi mi law zet a si ve. Zahulian khal cun an sangka a va thlen le ve te cun, "Mikhual nan thleng thei kei maw?" tiah awka ṭha zet cun a va bia. Inntekte khal cun, "Thleng thei e, thleng thei e, khual ṭha maw na si?" tiah awka nem te cun innsung lam ihsi cun hmel hmu hrih aw si lo cun cuticun an rak let ve. Zahulian khal cun, "Si e, khual ṭha ka si ko," a von ti hnuah tla cun innsung lam ihsin an sangkapi tla cu an von nol ṭhawn ih cuticun Zahulian cu innsung lamah cun ti ṭhiamṭho te cun a vung kar lut ve ta. Pa Suihnok hin fapa pahnih le fanu pahnih a neih vekin a fanu hi an fala ve thlang, mah tawk fala thiam an si ve thlang. Tawkfang hnu ahcun Pa Suihnok khal cun Zahulian tla cu a rak bia lohli ih, "Khui khualam feh ding sawn a si, ziang ti thudan ih kan khualam ra pal sawn a si," tiah awka nem zet cun a rak bia ve. Hi lai caan ah hin a fanu pahnih te tla hin fiang zet le felfai zet tein an rak zoh ve ringring. Ziang ruangah ti len Zahulian hi Laipa rori vekin hi lai caan ah hin a um. A sam tom hi a luthlung parah sam a tom ih cuih a sam tom hnuai ahcun puan cun vet hnih vet thum a vun vet. Tawngphu a pai ih cu lawng va si loin a puanfen le a tlangleng umtu dan, a hoiher, a mitmeng fiah kelki te le a hmuihmel ah mi thinlung put tlaitluang zet a si ding ti theih theih fahran Zahulian hi amah hmutu fala hrimhrim in tu le tu zoh lo khalin an um thei lo tho. Zahulian khal cun a thlen inn pa Pa Suihnok ih biaknak tla cu a vun sawn lohli ih, "Kei hi khuasak lam ih feh ding ka si. Khuasak lamah hin ka pa ih suahpi u le nau an um ih ruangah kan hmuh awk lonak kum ziangmawzat a liam ih cuih ruangah an khualam pan ding ka si," tiah Zahulian khal cun hmakhatte ahcun a sinak thup lohli ding cun a pantum khua khal cu rel suak thiam lem lo cun cuticun a sinak cu a von thup ve lohli. Tawkfang tawkfang hnu ah tla cun a thlen inn Pa Suihnok ih fapa Ngun Nei tla cu cuticun an pahnih te tla cun thunuam an rel phah ta. Cuticun tawkfang an um hnu cun Pa Suihnok ih nupi tla cun zanriah ei an man thu tla cu a run sim ih cuticun an sungte thaw cun zanriah ei ding cun rawl kho an kil tlang vialvo hai. Himi zan hi an rawl ei lai caan ah hin Pa Suihnok ih fanu pahnih te hi ningzah an neih laifang a si vekin an mikhual a simi Zahulian ih mithmai zoh phah thawn, "Ziangmaw titi in buh ka bar sual pang kei maw? Ziangmaw titi in zoh mawi loin ka um pang kei maw?" ti vek an ruahnak a hen ha maw si ding, rawl pumpuar kha ei man loin an unau hin an khop lohli. A nu le pa cu an zoh a duhdo ih cuticun an fanu pahnih te ih umtu dan tla cu an theithiam ngaingai. Ziangahtile innsang nu bik Pa Suihnok ih nupi khal hin a falat lai ah hi vek hi cu a rak tong ve dah tho. Tawkfang tawkfang hnu ah tla cun Zahulian tla cun rawl cu a von khop ve ih cuticun tapsa kawm ah tla cun Laipa ti theih theih fahran cun kuakpi tla cu a rak pak uh tualto. Inntek pa Pa Suihnok rawl a rak khop ih tawkfang hnu ahcun a fapa Ngun Nei tla cu rawl a rak khop ve. Cuticun mipa pathum tla cu an nauta mipa pakhat cu nauhak a si ih lai ruangah tla cun a rak tlang lua lo ve thotho. Cuticun an pathum te ih tapsak ih an tokhawm lai ahcun Zahulian tla cun a aw a von then khohro hnu ahcun Pa Suihnok cu fiang felfai tein a zoh ih Pa Suihnok hnenah cun hitihin a von ti, "Ka pu, nan khua ah hin tuih hlanah hin Lungtian khuaruntu an rak ti ṭheumi Zalian tla kha a rak thi dah a si lo maw? Ziang titin saw Zalian te ih sungkua thuhla te kha, amah Zalian te kha a luruh te hi nan khua ih phum te a si maw? Maw ziang ti vek saw a si? Sim le rel nuam le rel ṭha na ti a si ahcun zaangfah tein i von sim hnik law," tiah awka thiam zet le a thlen inn pa, Pa Suihnok ih thinlung tham thei bik ding cun a khabe a von sep ve deuhdo. Cutikah Pa Suihnok ih rel hiar bik thuhla a rak si. A si tho lo ziang. Khai, Pa Zalian, lungput tlaitluang, Lungtian khuaruntu an ti ṭheu kha, a ziangah hen ha maw, Lungtian khualal le an khuatlang upa pawl khan an hmuh thei lo aw, ti ih tikcu tawkfang a von ngui khuakhi hnu ahcun, "Si e, pacang ka si vekin thu i suhnak cu von lo let kem khaw," a ti hnuah, micak mi ralṭha Zalian ih luruh cu an khuathlan mual ih phum a si thu le a thlan par khalah partiam kung pakhat an phun thu tla cu felfai tein a vun sim. A mak danglam zetmi cu cuih partiam kung cu partiam kung dang an hnah a ṭil ih an par nawn lo hnu caan reipi tiangin a hnah a hring dep dih ih par khal a suah ti vek thu tla cu a thlen innpa Suihnok cun a von sim kerh ko, a von ruah kerh ko. Culai caan ahcun a fapa upa bik a simi Ngun Nei khal cun si e, kannih tlangval pawl khal hin mak danglam kan ti ih, fala kan lennak ah tla si maw? Pa Zalian ih thlan par ih a ummi partiam vekin ka thih hnu khalah hin na hrangah hin par suah nuam tu fala par hmanah cuti vekin si maw khabe kan sep ṭheu, tiah Pa Suihnok ih fapa Ngun Nei khal cun a von peh ve ta. Cutikah Za Hu Lian cu a thinlung tur cu a zamrang ngaingai. A zan a zan in a pa Zalian ih thlan cu va hmuh lohli a duh nain a cang thei tawk ih Zalian ih fapa Za Hu Lian a sinak hi thup a duh fawn si. Tawkfang tawkfang hnu ah tla cun Pa Suihnok khal cun thudang ah von kat hnik sehla, hi tlangval na si vekin kan khua fala hmelṭha le kan khua fala kan neihmi sunte tla hi ka fapa Ngun Nei tla hin lo hruai in fala tla va leng hen uh, ti ih awka ṭha zet ih tapi thingthu a von sawm kerh ko phah cun cuticun a von ti. Ngun Nei khal cun si kei cu, tiin an mikhual a simi Za Hu Lian tla cu fala len a sawm. Cuticun Ngun Nei khal cun an khua ih Pa Ai Thang le Nu Hniar Nei ih fanu Ca Tlem le Hliar Cin leng ding cun an mikhual Za Hu Lian cu a hruai. Za Hu Lian khal cun awka ṭha ah, khui saw, khuilam ah saw in hruai ding, khuilam in nuthlawi saw in lenpi ding, tiah cun hnihuah hau cun a rak capo ve. Cutikah cun Ngun Nei khal cun, e, kan khua ih fala hmelṭha kan neihmi le fala nunau a si nain mipa tampi hman ih kan ṭih le mipa zoh ih kan zohmi Cinte ti ih kan kawh ṭheumi si maw kan len ding, tiah cun tawkfang an va feh hnu ahcun Pa Ai Thang te inn cu an va thleng. Cutikah cun an sumhmun ihsi cun, nan inn len nan siang maw, tiah capo thungai cun an von auh tualto. Cutikah tla cun a upa sawn a simi Ca Tlem tla cun, e, inn leng hrimhrim kan hnong lo, ra leng uh law, a von ti hnu ahcun Ngun Nei le Ramlu a khua ih a thupte ih micak miralṭha sinak hmin a ser thok rerotu Za Hu Lian cu Pa Ai Thang te inn cu an vung lut ṭhiamṭho. Inn leng an rak nei hnuaihnih ih hi lai caan ah hin Ngun Nei khal hin thim hmekhmo lam tappi mei eng le meifar an vanmi inn ih an hmel a tlet thei lonak ding hmun lam tla cu a panpi lohli. Tawkfang an to hnu ah tla cun Za Hu Lian cun tapsak lam tla cu a hei met ve phahphah. Tapsak sir ih fala mawi zet samsau diaudi te, ticiahci te a totu a hmuh vekin a vorh lamah fala pakhat ṭong duh hnihuah hau mipa khal mah ih capoh thok le hnihsuak capoh saiphahnak ih a rak hmang ṭheutu Cinte an timi tla cu a zoh duh hleice ngaingai. Ziang ruangah ti le khon tapi vorh lam ih a totu Cinte hi mei alh a hung san duakdo caan ih mei tleu in ih a hmai a von tlet caan ah hin a nu Ṭial Kip thawn bangawknak nei zet ih rak hmu thup tetu Za Hu Lian ih thinlung hi a tham ngaingai. Ih cuti vek cun cuih fala Cinte cu Za Hu Lian hin hi lai caan ah hin a zoh duh ngaingai. A caan caan ah cun tu le tu a zoh hen ha maw si ding, Ngun Nei khal cun ti ih a aw von then khurh khoh phah cun an mikhual a simi Za Hu Lian, Liante ti ih a hmin sal aw pa tla cu a kehlam kiu tla cun a von sawh duk di ṭheu. Tawkfang tawkfang hnu ah tla cun inn leng tlun a cut hnu ah tla cun cuticun an pahnih te tla cun an inn lam pan cun an tlung. An tlun zin ah tla cun Za Hu Lian tla cun, himi ruala nannih hi tulai caan hi, hi hriak nei le ziangmaw te te lo lam thlai thar laifang a si thawn, thangkam vek te hin a paih zawng a si maw? a von ti ih awka thiam zet ih a thlen inn tlangval a von biak hnu ahcun a thlen inn tlangval Ngun Nei khal cun, e, tak ngai, thaizing hi thanghal ding ho khaw ka si. Ziangmaw ti ti in na tumram lam pan ih tu le tu ti na pok tum tla a si lo ahcun i thlun ve aw hen, tiah Za Hu Lian ih duhthawh zet te cun Zahulian tla cu a sawm cih. Zahulian khal cun, "E, si tuk e, si tuk e. Cuih si in Ruala, nan khua thlanmual hi khuilam ah saw a um?" tiin fiang felfai tein a von sut. Cutikah cun a thlen inn pa ih fapa Ngun Nei khal cun an khua thlanmual inn umnak lam tla cu a kut cun a meh tawk cun a van iu ih cuticun tawkfang an feh hnu cun an inn tluan thleng ta. An inn an thlen hnu tawkfang hnu ah tla cun ihnak remrem dan in Zahulian khal cu hlanlai a si vekin a remrem dandan in a puankop kenmi hrekkhat tla cu a phorh ve ih cuticun a kual ve rualri. Zahulian cun zan a ih caan ah cun thaizing zingpit te ah ka tho ding ih ka thlen inn pa Ngun Nei ih zing thawh hlan ah hin ka pa ih thlan ka thlen tengteng a ṭul a si, tiin a nu Ṭial Kip ih luruh puan tom ih a tommi te tla cu lukham ih kham ngam ngaingai si lo, duhduat zet te cun a sir te ah cun a ret eu ih, "Ziang titin saw si ding, hi khua le ram hi ka rak um dahnak khua a si khawi. Hi khua le ram ah hin maw ka nu le ka pa tla ka rak dam hai sehla, ka nau Siangsin thaw tla khan fala tlangval kan si ding ih ka nu le ka pa hi ziangtlukin an lung a awi ve ding. Rualpi an pawlnak khalah ka fanu, ka fapa ti ding nei ve an si thlang ding nan si khawi maw?" ti ih thu vek te te a ruah caan ah cun a nu le a pa hi vek ih rak siatsuahtu Lungtian khua ih an khualal le an khuatlang upa pawl le an micak pawl tla cun Zahulian ih thinlung hi an thitin hengin Zahulian ih thinlung ah hin a thinlung hmacia hi tu le tu hmathar an beih vivo vek khi a si. Zahulian khal cu itthat lo li thei lo cun keh le vor cu a her zok rero. Tuizan ih fala a lennak ih a hmuhmi tla kha a naunu tla cu sisehla tla cu maw, hnihsuak capoh sai phah tla in ka nau, tiah a von capoh in hnihsuak capoh tla a von saipi ve ding si khaw, ti vek te te a ruah tikah a caan caan ah tla cun Zahulian tla cu a zawi don le kham theih si si loin a mit tla cun mitthli fim keuke te tla cu a ron luang kia ko. Puankop selam pangthlang a lukham ih a hmanmi te tla cun a mitthli tla cu a von hnul ih a caan caan le khawn canghnap a rong dok phah phahmi Zahulian ih hnar ihsi hnap fim rong dok te te tla cun Zahulian thinnak ziangtluk a thin a na ih ziangtluk phuhsam duhnak lungput in a thisen hi an suang so hluahhlo ti cu himi zan ih Zahulian ih umdan hin tampi a simfiang zo.